Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda semua. Terima kasih kerana sudi bersiaran di laman Sumber Inspirasi YouTube channel. Tuan-tuan sekalian, bagi anda yang pertama kali datang ke sini, sila subscribe butang di bawah. InsyaAllah kami akan paparkan InsyaAllah video-video inspirasi untuk anda semua. Jadi tanpa kita membuang masa, pada video kali ini InsyaAllah kita akan membahas serba sedikit tuan-tuan sekalian, salah satu topik yang bagi saya sangat menarik. Kita akan bedah topik orang kata bedah buku ni, bedah topik, iaitu dalam buku ni Saksa dengan NLP, karya salah satu tulisan karya Wiratama berkenaan tentang tajuk seni menjelaskan keyakinan hidup. Jadi tuan-tuan sekalian, salah satu poin yang pertama yang saya nak utarakan kepada anda semua, beliau nyatakan bahawa belief ini dilandasi oleh pengalaman yang tidak memberdayakan, akan menjadikan kita belenggu, seolah macam belenggu kepada diri sendiri. Bila mana belief itu berdasarkan daripada pengalaman yang tidak memberdayakan, pengalaman yang tidak, orang kata apa, tidak berguna ataupun tidak membuatkan kita rasa happy, bagus, bahagia ataupun positif, akan menyebabkan belenggu kepada diri kita. Itu pertama. Manakala belief yang dilandasi oleh pengalaman yang memberdayakan, pengalaman yang memotivasikan, itu akan menjadi kekuatan dalam kehidupan kita. Sama ada kita tengok pada belief-belief kita ini dilandasi oleh pengalaman apa? Pengalaman buruk atau pengalaman baik. Itu akan bentuk tuan-tuan sekalian belief kita. Itu pertama. Jadi kedua poin yang mungkin saya boleh utarakan kepada anda semua, iaitu tuan-tuan sekalian, semua yang diajarkan ke dalam diri kita sejak daripada kecil sehingga usia kita sekarang, dari semua pengalaman yang kita lihat, dengar dan dirasakan dengan kelima-lima indera yang Allah SWT bagi pada kita ini, baik daripada lingkungan keluarga kita, masyarakat, sosial, rakan-rakan dan sebagainya, itu semua pengalaman-pengalaman kita semua itu akan membentuk kod-kod tertentu dalam fikiran. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita besar ni, bila usia kita yang sekarang ini, kita akan gunakan kod-kod yang sudah tertanam dalam diri kita itu. Kita akan gunakan prinsip-prinsip, sama ada betul atau salah, yang telah kita terima sebelum ini, dan kita akan merespon segala sesuatu di luar ataupun segala sesuatu yang kita hadapi itu menggunakan kod-kod yang telah membentuk belief dalam diri kita. Jadi inilah yang kita nak bincangkan sedikit bagaimana untuk kita membetulkan semula kod-kod ataupun belief-belief yang terbentuk, yang mana kalau kod ataupun belief-belief itu yang tidak memberdayakan kita, kita nak ubah kepada belief ataupun kepercayaan ataupun keyakinan yang baru, supaya kita dapat, orang kata apa, jadi orang yang lebih sukses. Jadi tuan-tuan sekalian, kita contoh kita bagi contoh salah satu poin dalam ni. Contohlah, ada orang yang dia ingin mempunyai rezeki ataupun dia ingin mempunyai wang yang banyak. Contoh, itu terletak, keinginan itu terletak pada surface, permukaan, structure dalam diri kita, pada diri kita. Maknanya dia menginginkan wang yang banyak. Itu berada di luar, di surface structure. Tapi di dalamnya, di deep structure itu, yang mana beliau memegang belief, bila mana ada duit banyak, itu adalah sumber kehancuran, sumber kesombongan, yang mana itulah yang menghalang dirinya untuk menjadi orang yang kaya. Ini salah satu, orang kata apa, contoh yang selalu berlaku. Ingin wang yang banyak, ingin punya wang, tapi dalam beliefnya itu terdapat bahawa jika kaya, jika ada duit, itu akan membawa kepada kesombongan, kehancuran. Jadi kita nak selaraskan belief kita. Jadi tuan-tuan sekalian, untuk kita, seperti saya maklum tadi, untuk kita capai tujuan ataupun impian yang kita nak, kita harus menyelaraskan belief, ataupun kita nak menyesuaikan belief-belief yang kita ada. Kita ada belief, sama ada belief baik atau belief jahat, belief yang memberdayakan atau belief yang tidak memberdayakan. Jadi kita nak menyelaraskan sahaja. Jadi kalau contoh kita ingin wang, jadi kita kena cipta belief ataupun attitude yang tepat terhadap wang dalam hidup kita.
So sebenarnya banyak contoh-contoh konflik-konflik belief yang berlaku dalam diri kita, dalam diri sesiapa pun, yang kalau kita tak selaraskan, maka konflik ataupun konflik di antara belief itu akan menyebabkan kehambatan dalam diri kita untuk mencapai apa yang kita nak ataupun digelar sebagai sukses. Jadi tuan-tuan dan sekalian, pertama sekali belief yang kita kena ada adalah kita kena sedar bahawa semua orang sudah diberkati dengan seluruh sumber daya dan kekuatan dalam dirinya yang telah diciptakan oleh Allah SWT, oleh Tuhan. Semua orang, kita percaya semua orang sebenarnya Allah SWT dah bagi segala sumber daya dan kekuatan sebenarnya. Bukan kata orang ni lemah, orang ni kuat, lebih tak. Semua orang ada keistimewaan masing-masing. Ini pertama, belief yang kita kena ada. Jadi tuan-tuan dan sekalian, sebelum kita masuk kepada teknik macam mana untuk kita menyelaraskan belief ini, ada dua perkara, ada dua struktur tentang belief ini. Pertama, struktur belief, sebab dan akibat. Belief itu terbentuk kerana sebab dan akibat. Kita membentuk kepercayaan yang mana bila kita lakukan A, kita akan dapat B. Contoh, kita percaya yang bahawa kalau kita masuk dalam hutan tu, kita akan jumpa hantu. Sebab kita pernah sebelum ni dengar bunyi orang menangis ke, bunyi yang menyeramkan ke, kan. Jadi bila kita nak masuk lagi ke hutan tersebut, contoh, kita dah ada belief yang ada hantu kat situ. Itu struktur belief sebab dan akibat. Itu pertama. Yang kedua, struktur belief tentang arti atau makna. Apa pemaknaan kita terhadap sesuatu peristiwa itu akan membentuk belief kita. Contoh, kita tengok ada orang dia berjaya. Pemaknaan kita apa? Kalau kita pemaknaan kita cemburu, kita jealous, kita nak jatuhkan dia, maka itu akan membentuk belief kita. Kalau pemaknaan kita, dia boleh berjaya, aku pun boleh, maka pemaknaan kita itu akan bawa kita ke arah kejayaan. Jadi itu struktur belief. Jadi kita terus kepada poin utama kita. Ada 3 teknik untuk kita menyelaraskan. Pertama, ada izin dalam diri kita, nawaitu kita. Pertama sekali kita kena tahu dulu matlamat kita apa. Kenapa kita nak menyelaraskan belief kita ini? Kita tulis matlamat kita pertama. Kemudian kita tuliskan minimum 3 belief yang tidak memberdayakan kita dalam mewujudkan goal tersebut. Kita ada goal tadi, kita dah tulis, ada matlamat kita nak. Kemudian kita tulis 3 belief yang menghalang kita untuk capai goal tersebut. Apa yang kita ada? 3 belief. Okey, kemudian kita tulis pula 3 belief yang memberdayakan, yang kita percaya kalau belief tu kita ada, kita akan dapat capai matlamat kita itu. Jadi kita boleh tulis mula-mula matlamat, kemudian 3 belief yang menggagalkan kita untuk capai goal tersebut, dan kemudian 3 belief yang membantu kita untuk capai goal tersebut. Senaraikan. Itu pertama. Maknanya kita kena ada izin dalam diri kita. Pertama. Yang kedua teknik adalah membuka diri. Tuan-tuan sekalian, kita kena izinkan diri kita, buka diri kita terhadap sesuatu yang lebih positif terhadap diri kita. Sesuatu yang kita lakukan hari-hari itu akan membentuk diri kita, tuan-tuan sekalian, akan membentuk pemikiran, belief kita. Jadi mari kita semak, mari kita buka diri kita ke arah yang lebih baik. Mari kita cuba untuk menerima pandangan-pandangan yang lebih positif. Yang sebelum ni mungkin kita terlalu jumut. Mari kita buka diri kita. Itu yang kedua. Yang ketiga, tuan-tuan sekalian, komunikasi internal. Bila mana kita menjaga, tuan-tuan sekalian, self-talk kita, yang mana sebenarnya, tuan-tuan sekalian, kalau kita tak lakukan ini, sebenarnya kita sedang membicarakan negatif terhadap diri kita. Kalau kita tak pernah ada take time 5 minit setiap hari, sebenarnya kita telah membiarkan part kita yang negatif ataupun yang telah kita bentuk itu telah menghasut diri kita, telah bercakap dengan diri kita, telah menjatuhkan diri kita kalau kita tak buat tindakan ini, iaitu menjaga komunikasi self talk, self internal. Tindakannya adalah sediakan masa. Mari kita dialog dengan diri kita, mari kita bercakap dengan diri kita. Maka bila kita lakukan ketiga-tiga perkara ini, insya-Allah kita dapat menyelaraskan keyakinan ataupun belief dalam diri kita untuk kita mencapai sukses. Jadi tuan-tuan, sekian saja daripada kami di Sumber Inspirasi YouTube channel. Sedikit perkongsian bedah topik
dalam buku Sukses dengan NLP. Okey, tadi kita menyentuh tulisan daripada salah seorang penulis kat sini, yang mana bagi saya sangat berbaloi, sangat hebat tulisan dia untuk kita baca. Jadi kita jumpa lagi video akan datang. Sila tekan butang subscribe dan klik share jika anda rasa video ini bermanfaat, untuk lebih ramai orang dapat manfaat daripadanya. Jadi kita jumpa lagi akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.